Chini diyari soitom rok sai kwlangmani. Chwng twiyo mai borwi ma chawano hin sai kwlangmani tongo. Hingkai bolong paikha, chirphuji phai, bo paima bolong chwng thangbo huk chang nok huk khaibai bolong pai thangkha, huk khaina manliya, baidho wngwi kheto ma khaikha. Abo twiyo mai khe chakhable nangkhable. Buphang bukur phalwi ma chawano tei kaisa saman tongo. Rubber. Hingkai puila tam khaikha, am pore pat phaikha, pat, o desi pat, ampore bongi pat phaikha, ampore mesta hin phaikha, mesta. Tabuk wngkha rubber. Kuchuk kuchuk hi. Abo buphang bukur phalwi chakhable. Aboni karwi bo kaisa, eko bosrap hinwi kaisa bukur. Bosrap, bosrap. Bosrap bukur bosta bosta abo phalwi chalaikha ble. Abono to nukha na. Nukha, nukha. Hingkhe phal chakhna ble buphang bukur. Right. Buma buphani bwsa wngwi buma buphani puisik lak. Abo nangkha. Okni sajla wngwi buphano thokoknai. Thokokha, rang riya khe sendek bokhogwi tlahango. Abo nangkha. Hingkhe dopha bai dopha, tei kaisa dopha nanglainai, chacharoknai wngkha. Daga nangkha, thailaikha. Dopha bisingno, dopha bai dopha nanglainai, nanglai tongo, kaisa BJP, kaisa Motha, tamo dol nanglai tongo, abo nangkha. Melej phaiano hinsao, melej phai tongkha. Melej khe tamo, je borok musuk bo mankhai chakha, chibuk bo chakha, aming bo mankha, chakha, tok bo chakha, bini bap bichar kwrwikha, halok kwrwikha, hatok kwrwikha, tei kaisa bihik bai tei kaisa thangkha. Tei kaisa bwsai bai tei kaisa thangkha, bini jati masani takhukni bai takhuk bo thanglaikha, abo nang phaikha. Tabuk nukna bwsa khoroknwi gwnang rok, 2-3 bosor bwsa kwlwi rok khibi, tei kaisa nukhung chwla bai bwrwi khar thango, bwsai bwsani khibiwi. Chwla bo hai thango, abo tabuk choli tongkha hai. Abo mo nang mankhai, tai bisi tam bisi bisi kok chengmani mo cheng phaikha. Hai kaiye te sai kwlango. Bangla raja, dibisa Bangla raja chanai. Dibisa Bangla raja chanai chwng ang aphuru cherai, ang tabra salangmani. Tam Bangla raja tam sai maya. Ulo sai mankha. Tabuk je phatar phainai riphu rang chai tongmani Bangla raja. Bangla raja chai tongkha. Tabuk Bangla raja paina nai tongkha, paikha bo, paikha. Hingkhe rangno, mo rangno tang phainani valueless wngwi yakung bai ma kahuani hinchao. Makung bai kahoro rangno aswk valueless wngwi. Aphuru berma ang khwnaphuru berma sel lepsa rok se. Berma bo kaham kaham. Sel lepsa rok se berma. Hingkhe chwng to puas puisa, ada puisa, abo atur manjak phaikha bwle agini puisa. Tabuk puisa kwtal ulo se khaio abo. Hingkhe abo bo nang phaikha tabuk. 2000 rang twlangkhai nailon bag se pungya. Abo nang phai tong tabuk. O jaga phaiwi norokni bumung phai tisa ri phaidi. Maichlam kolsani norok khorok bwswk rangchak chwla, khorok bwswk bwrwi. Maichlam abo kisa kolsa mention khai ri phaidi yango phaiwi. Hingkhe yang nene population bari tongo, production area o nok huk tongo, pur khailai tongo jaga production area komwi tongo. Hingkhe mai bwta o age se, wngkha se, ser 4 ana rok, 2 ana rok tongmo khe tabuk bwskango ba 150 taka rok wng thangkha mairung dam. Abo nangkha do. Hingkhe Asong raja phainai hinchao paithago. Asong raja phainai, chwngno phiyoknai aphuru hinchao. Mono phaigra Asong raja. Bubagra. Asong raja. Chini, tabo yok sini. Chini Asong raja phainai hinchao. Hingkhe mono phaikha ang hale bono bo ang tali khai tongo, bini naimung, sanmung rok tamo. Hingkhe aphuru chwng phiyokjaknai. Morok to bo tabuk borok dol bang phano. Tama raja, Asong raja. Asong raja. Hingkhe chwng morok to bong dipsa paikhe borok painai. Last to khai khosa kolok rok bai choba kotor marinai. Obo paibo? Laithak paithak go khai. Paithago. Khosa kolok rok bai chwng choba kotor marinai. Abo bo raja ni bukhuk twi nongkhor bo khwnwi ang nangjak tongkha. Raja saka Greater Tipraland sanphuru Bangladesh Tiprasa rok tongo. Abono bo chwng mano hanai. Right, right. Bini bukhuk ni tamung nongkhor ka bo. Ani wngkha ni, nini bobisot bani ni saikwlang bai ang bo gothokjak tongkha ta. Sogwi tongkha. Aro Tiprasa tong le. Thik, thik. Tabuk bo ring tong bo.